لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Dan Allah Ta'ala menyatakan sesungguhnya kami akan membela para rasul-rasul kami di dalam kehidupan duniawi dan di akhirat kelak kami akan terus membela mereka. وكل من سبقت له السعادة من الله التحق بركب النصرة لله وأنبيائه ورسله والصالحين من المؤمنين. Barang siapa yang bernasib mendapatkan keberuntungan dari Allah, maka dia akan turut dan akan ikut di dalam pembelaannya kepada Allah dan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan kepada para aulia dan salihin pewaris nabi-nabi. فجاهد نفسه وخالف هواها. Hingga karenanya mereka rela melawan hawa nafsunya. وتذلل وخضع للمولى تعالى. Rela merendah untuk mengagungkan Allah. واقتدى بسنة المصطفى. Dan mengikuti sunnah Nabi besar Muhammad manusia pilihan. ونفذ أوامر الله ورسوله في نفسه وفي بيته وأسرته ومن حواليه. Dan tidak peduli di dalam menjalankan perintah Allah pada dirinya, pada keluarganya, pada anak-anaknya, di dalam rumahnya dan dalam lingkungan sekitarnya. ووالى الله ووالى من أجل الله الأنبياء والمؤمنين. Membela Allah dan karena dan untuk Allah membela para wali-wali yang dicintai oleh Allah Ta'ala dan para mukminin. ولم ينخدع بعرض يعرض عليه شرقي أو غربي من أنواع أصناف الكفر. الحمد لله رب العالمين أجلسنا هذا المجلس المبارك الفخيم الذي تتنزل فيه الرحمة وتحفه الملائكة ويذكرنا الله في من عنده. هذا المجلس الذي أتيناه لا برغبتنا ولا بجهدنا ولكنها إرادة الله سبحانه وتعالى أتت بنا من أماكن بعيدة ومن أماكن شتى لنذكره سبحانه وتعالى. Segala puji bagi Allah yang mengumpulkan kita di dalam majlis yang agung, yang penuh keluhuran, mengikat hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita diliputi rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita didatangkan ke dalam tempat ini untuk diberi oleh Allah, untuk dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه الذي حثنا على الاجتماع على الذكر وعلى الصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya. Beliaulah yang menganjurkan kita untuk banyak berzikir dan banyak berselawat ke hadirat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ألا وإن ما يتنزل في هذا المجلس من المواهب العظيمة والمنن الكريمة والعطايا الفخيمة التي يمن الله بها على أهل هذا المجلس هي فوق ما يتصوره الإنسان، فوق ما يتصوره العقل، وفوق ما يتخيله المتخيل. Dan ketahuilah bahwasanya anugerah yang saat ini Allah turunkan di dalam majlis ini benar-benar di luar daripada apa yang dikirakan dalam pikiran seseorang, benar-benar di luar daripada hayalan seseorang. ألا وإن في هذا المجلس من عباد الله الصالحين ومن الأولياء العارفين الذين إذا مدوا أيديهم إلى الله تعالى استجاب الله لهم. Di dalam majlis ini dihadiri waliullah yang mana bila mereka mengangkat tangan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala memohon doa untuk kita semuanya pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. والأمر في ذلك أن نفتح قلوبنا قبل أسماعنا. Karena itu hendaklah kita buka batin kita lebar-lebar sebelum kita membuka telinga kita. لتتلقى هذه القلوب من هذه النفحات ومن هذه العطايا الربانية. Agar hati ini dapat menampung semua anugerah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. فنسعد بها سعادة أبدية. Sehingga kita dapat bahagia selama-lamanya. ويرحمنا بها ربنا في هذه الدنيا وفي الأخرى. Dan dengannya kita dirahmati oleh Allah di dunia dan di akhirat. وإن في هذه المناسبة العظيمة مناسبة الحولية سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم إنما أخذ هذا الإرث العظيم النبوي الذي كان قد أودعه النبي عليه الصلاة والسلام في أصحابه ثم في التابعين
ثم من تبعهم حتى وصل إليه فأخذه بقوة وأخذه بعزم شديد وأخذه بتوجه أكيد حتى وصل إلينا وحتى وصلت آثاره إلينا فلله الحمد والمنة على ذلك. Dan demikianlah yang kita menghauli, kita hadir dalam haul Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, yang mana beliau adalah yang berhasil mengambil warisan ajaran Nabi Muhammad SAW yang diwariskan oleh sang Nabi kepada para sahabat kepada para tabi'in, dan seterusnya diambil dengan penuh kesungguhan dan ketekunan hingga sampai pada beliau, dan hingga keberkahannya dapat kita rasakan hingga saat ini dalam majlis kita. Wa nahnu najtami'u huna على من أخذ هذه العلوم ظاهرها وباطنها وتحقق بها في جميع المجالات ألا هو سيد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ حفظه الله تعالى وأدام النفع به. Dan saat ini kita telah berada di hadapan salah seorang pewaris yang benar-benar menguasai keilmuan para salafnya, ajaran sang Nabi Muhammad SAW, baik secara keilmuan maupun di dalam pengamalannya secara zahir dan batin, yaitu beliaulah Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga beliau dan terus memberikan sehat dan afiah bagi beliau. فهو العالم والوارث ليس بشهادته وإنما بشهادة العلماء وبشهادة الأولياء وبشهادة الصلحاء وقد سمعناها مرارا وتكرارا. Dan beliau ini sebagai seorang pewaris Nabi Muhammad SAW bukanlah kesaksian saya, tetapi saya dengarkan daripada kesaksian daripada para banyak ulama yang mengatakan beliau adalah pewaris sang Nabi, dan banyak orang-orang soleh juga mengatakan hal yang sama. فجئنا لننتفع وجئنا لنستمع وجئنا لنرتفع وجئنا لتصل لنا البركات وتحصل لنا النيات الصالحة وتحصل لنا ولقلوبنا التصفية الكاملة من جميع الأدران التي تدخل فينا في هذه الأيام وفي هذه الحياة التي ملئت وشحنت بكثير من الأمراض وكثير من البغضاء وكثير من المشاكل. فنسأل الله أن يصفينا وأن ينجينا وأن يحفظنا وأن يجعلنا من عباده الصالحين، أن يدخلنا في زمرة الصالحين وفي زمرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. Kita datang ke sini untuk mendengarkan, membuka batin kita agar kita mendapatkan manfaat, agar kita diangkat derajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala, semakin tinggi keilmuan kita, dan agar kita mendapatkan pembersihan di dalam batin kita sehingga kita dapat bersih batin kita dari segala macam bentuk penyakit-penyakit hati yang mana di zaman sekarang telah banyak penyakit hati menyerang di dalam batin kita. Karena itu dengan mendengarkan daripada petuah dan wejangan beliau, hati kita akan menjadi bersih, hati kita akan menjadi suci. ونطلب من كل حاضر في هذا المجلس أن يرفع يديه بالدعاء إلى الله سبحانه وتعالى وبالتأمين لعل الله سبحانه وتعالى يستجيب لعدد من هؤلاء الحاضرين، بل لكل الحاضرين يستجيب الدعوات ويستجيب كل ما يأتي في هذا المجلس من أمور طيبة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا دائما على الخير ويوفقنا لكل خير ويجعلنا من أحباب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، من إخوانه الذين يشتاق إليهم ويشتاقون إليه، يجمعنا به في الدنيا وعند الموت وفي البرزخ ويوم القيامة، يدخلنا معه الجنة بلا حساب ولا محنة ولا عتاب، ويجعلنا يرزقنا مرافقته في الجنان العلية. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Dan saya berpesan bagi semua yang hadir di tempat ini agar mengangkat tangannya semuanya, agar untuk mengamini doa-doa daripada beliau, doa-doa yang ada di dalam majlis ini, agar semua yang hadir mendapatkan manfaatnya maupun yang tidak hadir juga mendapatkan manfaatnya, sehingga kita pun juga dikumpulkan dalam keadaan baik, dalam keadaan bahagia, dan semua kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kerinduan sebagaimana kerinduan para sahabat kepada Nabi Muhammad SAW, dan dikumpulkan bersama beliau. Wassallallahu alaihi Muhammad SAW. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladhi hadana hadha wa ma kulluna nahtadi laula in hadana Allah. Alhamdulillah alladhi ja'ala qulubana mu'allaqa bis-salihin wa ma'ahum. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengkaitkan hati kita dengan hati orang-orang soleh dengan berkumpulnya kita bersama mereka. Al-mar'u ma'a man ahab. Sesungguhnya seseorang kelak dikumpulkan di hari kiamat bersama yang dicintai. ونحن في زعلان تعلقت به قلوب الشباب وقلوب الأجيال
بما لا يجب أن تتعلق به بلاعبي الكرة والفنانين والرياضيين ومختلف الشخصيات التي هيئت إعلاميا لحبهم وصرفهم عن حب الصالحين. Kebanyakan di zaman ini dari para pemuda, daripada generasi di zaman kita, mereka mengkaitkan, menghubungkan hati mereka kepada hal yang tidak layak untuk dicintai, untuk disukai, yaitu dengan mencintai, menyukai daripada permainan bola atau artis atau seorang aktor. Itu adalah hal-hal yang tidak baik untuk menghubungkan hati kita, tidak layak. المتحابون على منابر بالنور يوم القيامة يقبضهم الأولياء والصالحين. Sesungguhnya seseorang nanti di hari kiamat mereka akan merasa kurang pada saat mereka mendapati orang-orang soleh itu saling berkaitan dengan orang-orang yang mencintai mereka di dunia. وما هذا الاجتماع وما هذه المناسبة إلا محبة في ذات الله. Dan tidaklah perkumpulan kita ini, duduknya kita di sini adalah bukti bahwasanya bukti kecintaan kita kepada orang-orang soleh tersebut. وسيرا على منهج التقاء الأمة وتواصلها. Dan ini adalah jalan untuk kita mengikuti jalan orang-orang terdahulu dari para salafus saleh. وتجسيدا لمعنى العلاقة التاريخية بين أندونيسيا واليمن وحضرموت. Dan ini juga adalah bukti bagi tarikh ataupun sejarah antara hubungan antara negeri Indonesia dengan negeri Hadramaut. التي كانت مثالا ولا زالت مثالا. Dan itu di kala tersebut hubungan antara Indonesia dengan Hadramaut adalah contoh dari hubungan yang besar, yang agung, dan sampai sekarang contoh tersebut masih di depan mata kita. تعبر عن الإسلام بخلقه وقيمه. Yaitu adalah dengan adanya Islam yang besar, yang akhlaknya sama di negeri ini dan di negeri tersebut. Yaitu adalah daripada perangai akhlak teladan Rasulullah, pemimpin dari para nabi. يقول سيدي الحبيب بكر المشهور رحمه الله تعالى. Sesungguhnya Al-Habib Abi Bakar bin Ali Al-Masyhur mengatakan di dalam kalam beliau, الكتاب والسنة لها معادل وهي أخلاق صاحب الكتاب من أنزل عليه الكتاب وصاحب السنة. Sesungguhnya Al-Quran dan juga As-Sunnah itu mempunyai bukti dari contoh akhlak yang mereka teorikan dari kitab mereka, yang mereka tunjukkan, praktekkan. لربما يقرهم البعض هذه المظاهر وهذه التجمعات الضخمة فهي نصرة للدين. Dan perkumpulan seperti ini atau perkumpulan kita ini adalah bukti dari kebanggaan agama Islam yang menang dan selalu jaya. وهي تأكيد إن الأمة حية. Dan ini adalah bukti bahwasanya umat dalam keadaan hidup dan tidak mati. ولا زالت قادرة على العطاء. Dan Allah Subhanahu wa taala masih memberikan anugerah yang besar tersebut dari zaman dahulu sampai zaman ini. رغم أن أعداء الأمة قد أشعروا أنهم قد قدموا وجه مظلم للدين وهو ليس وجه الدين. Walaupun musuh-musuh agama kita, musuh-musuh Islam, mereka berpikir telah menghancurkan atau telah menghilangkan dari cahaya Islam, cahaya iman, akan tetapi hal tersebut tidak pernah terjadi. وستكون أموالهم عليهم حسرات. Dan uang yang mereka miliki, harta yang mereka miliki di tangan mereka akan hilang dan mereka akan menyesalinya. بما لا يرضي الله. Sebab mereka mengeluarkan harta dan uang tersebut kepada hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. كيف لا يرضي الله تعالى. Seandainya perkumpulan seperti ini, bagaimana perkumpulan seperti ini tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. مع سيدي الحبيب عمر أعلى سند في الحديث. Dan sesungguhnya hubungan kita dengan Al-Habib Umar ini adalah hubungan sanad yang tinggi di dalam hadis dan juga sunnah. وأعلى سند في الاتصال. Bahkan ini adalah hubungan yang paling tinggi dari setiap sanad yang ada. وإذا لم يكن هذا الدين يأخذ من الرجال إلى الرجال ممن سيأخذ. Kalau seandainya agama ini tidak kita ambil dari sosok rijal, orang-orang mulia, maka dari siapa lagi kita akan mengambil agama seperti ini? فاستجيبوا يا عباد الله لنداء رسول الله يا عباد الله اثبتوا. Maka dari itu jalanlah kalian di jalan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tetaplah di jalan orang-orang terdahulu tersebut. ولا تستمعوا لأي صوت نشاز. أي صوت ما هو ريض لا تسمعوا له. Dan jangan kalian ikut-ikut atau mendengar dari orang-orang yang tidak mengikuti jalan tersebut atau memprovokasi kalian. فالله يوفق ويعين. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan bantuannya. ونسأل الله لهذا المجمع الكريم يحقق ما رجوه وما أملوه في هذا الرجام في تذكر شخصية من شخصيات الأمة شيخ أبو بكر بن سالم الذي في زمانه لمع وكان له ما كان في مشارق الأرض ومغاربها. Dan semoga berkat perkumpulan kita ini di dalam mengenang Syekh Abi Bakar bin Salim, kita bisa mengenal dari sosok Syekh Abi Bakar bin Salim yang beliau adalah contoh teladan bagi umat di akhir zaman ini. ونحن جئنا قبل الحبيب عمر كي نتعرف على بعض المراكز والمواقع إظهارا لجامعة الوسطية الشرعية للعلوم الإسلامية والإنسانية اللي أسسها الحبيب بكر بن علي المشهور.
Dan beliau katakan beliau datang dari Jami'atul Wasatiyah beberapa hari sebelum Al-Habib Umar, yang jami'ah tersebut dididik langsung oleh Al-Habib Abi Bakar Al-Mashhur. Dan sungguh ini adalah kebanggaan bagi kami dengan hadirnya kami di majlis besar ini bersama guru kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Beruntung sekali kita saat ini bisa berkumpul dalam majlis yang penuh berkah bersama orang-orang salihin. Dan itulah yang kita dengarkan tadi dari perintah Allah, wa kunu ma'as sadiqin. Jadilah kalian semuanya bersama orang-orang sadiqin. Sadiqina fit taqwa, sadiqina fil iman, sadiqina fil ibadah. Mereka orang-orang yang sadiqin, yang benar-benar nyata takwanya, kuat imannya. Alhamdulillah kita dijadikan orang yang diberi anugerah oleh Allah al-iman, iman. Al-iman kal misbah. Iman itu seperti lampu. Yahtaj ila taqwiyati dhaw'ih bizait. Lampu itu perlu untuk diperkuat sinarnya dengan minyak. Kalau sekarang perlu diperkuat dengan aliran listrik. Kemudian yahtaj ila hifdz wa siyana lahu an mahabir rih amma yubtilu dha mahabir rih. Juga selain jangan hanya sekedar dikasih minyak, tetapi dibiarkan itu angin menghembus, akhirnya membuat mati itu lampu, itu api. Begitulah iman. Iman itu perlu zat. Zatnya iman, minyaknya iman yaitu al-ibadah. Fi'lu ta'ah. Wa kum minal imani fi mazidi wa fi safa'il qalbi da tajdidi bi kathrati salati wa ta'ati wa tarki ma li nafsi min syahwati. Walladhi yukhaddilu al-iman wa yubtiluh al-ma'asi. Yang bisa mempengaruhi iman kita ini bisa padam, redup, yaitu maksiat. Jaga dari maksiat, tambah perbuatan taat, maka iman kamu tadi itu akan menjadi terang benderang. Khususnya qiraatul Quran. Innal ladzina amanu idza dzikrallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathu imana. Bertambah itu imannya dengan bacaan Al-Quran. Dan juga duduk bersama as-sadiqin. Duduk bersama orang-orang yang soleh, itu memperkuat iman. Nah, itu memperkuat iman. Beruntung kita semuanya. Nah, karena itu dalam majlis ini jangan disia-siakan. Betul-betul buka hati, dengarkan telinga kita, baguskan niat kita. Insya Allah pulang iman kita akan menjadi kuat nantinya. Dan mudah-mudahan insya Allah sampai akhir hayat kita dalam keadaan beriman. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahil alamin. Wal afu minkum ma qumna illa bitil amr. الحمد لله المطلع على سرائركم.
Alhamdulillah, segala puji syukur bagi Allah yang sangat menatap hati dan sanubari kalian. وما تكنه ضمائركم Dan apa yang disembunyikan oleh jiwa dan sanubari kalian. وما يجري بخواطركم Dan apa yang terlintas di dalam fikiran kalian. وكان هو الذي ساقكم وجمعكم Dan sungguh Allah yang menggiring kalian ke tempat ini dan mengumpulkan kalian. وإلى هذا الخير وفقكم Dan Allah memberikan taufik hingga kalian hadir dalam kebaikan ini. وأمد إليكم نوره بخير عبده محمد خاتم النبيين Dan Allah Ta'ala lanjutkan cahayanya sampai kepada kalian melalui penutup sekalian Nabi-Nabi, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. وجعلكم به خير أمة Dengan Nabi Muhammad kalian menjadi umat terbaik. وكما جعل في الأمم السابقة من يتلقى عن النبيين ويأخذ عنهم ويبلغ ويبقى نوره وسره فيهم ففي هذه الأمة أجلى وأكمل وأعلى. Sebagaimana di umat-umat yang terdahulu, dari nabi-nabi yang terdahulu, ada yang mengambil keilmuan dan pengamalan daripada nabi-nabi tersebut dan dilanjutkan beban dakwah tersebut nabi demi nabi, maka di dalam umat Nabi Muhammad SAW tetap berkelanjutan dan lebih sempurna. هيأ له أصحابا أثنى عليهم في كتابه. Allah Ta'ala siapkan untuk Nabi Muhammad para sahabat-sahabat yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran. وهيأ له آلا وأهل بيت وعده أن يكون سره فيهم وأن يكون فيهم المقترنين بالقرآن لن يتفرقا. Dan Allah menyiapkan untuk Nabi Muhammad para keturunan dan keluarga beliau dan menjanjikan kepada Nabi Muhammad tentang sir dan rahasia dan anugerah Allah Ta'ala yang senantiasa ada pada keluarga tersebut, dan mereka selamanya tidak akan terpisah dari Al-Quran. ووعده بمن يجدد دين أمته في كل قرن. Dan Allah menjanjikan kepada Nabi Muhammad tentang para mujaddid, orang-orang yang para ulama-ulama besar yang memperbaharui agama Rasul SAW di dalam setiap abad, di setiap masa. ووعده أن يكون في كل قرن من أمته من يصل رتبة السابقين المقربين. Dan Allah menjanjikan kepada Nabi Muhammad bahwa di setiap zaman dari umat Rasulullah senantiasa ada orang-orang yang pencapaian mereka dalam kewalian dan kedudukan di sisi Allah mencapai kedudukan para pendahulu-pendahulu mereka. ووعده أن يبقي في أمته أخيارا وأنصارا حتى يخرج عيسى بن مريم فيجد في هذه الأمة مثل حواريه خيرا منهم. Dan Allah menjanjikan kepada Nabi Muhammad bahwasanya di kalangan umat Nabi Muhammad senantiasa ada pembela-pembela agama ini dan yang meneruskan pewaris Rasul sallallahu alaihi wasallam hingga turun Nabi Isa ibn Maryam ke akhir zaman pada umat ini, dan menyaksikan orang-orang tersebut, para wali-wali dan ulama tersebut yang sama derajatnya seperti kaum Hawariyin. ونجد مظاهر هذه الوعود الربانية للحضرة النبوية المحمدية في مثل ما حصل في إندونيسيا من أول ما وصلها الإسلام. Dan kami menyaksikan janji-janji Allah untuk umat Nabi Muhammad SAW ternampak dengan nyata seperti di negeri Indonesia ini. Bahkan sejak masuknya agama Islam di bumi Indonesia ini, terbukti janji-janji yang indah dari Allah tersebut ada di tengah-tengah kita. وصل النور إلى أفراد في عهد الصحابة عليهم رضوان الله تبارك وتعالى. Tatkala sampai cahaya di masa sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negeri ini. ولم يزالوا أفرادا لا ظهور لهم حتى مرت القرون وأذن الله بظهور هذا الدين. Dan senantiasa ada sosok-sosok individu tertentu dari umatnya Rasulullah di tempat ini yang mana berabad-abad tidak dikenal keberadaan mereka hingga dimunculkan oleh Allah Subhanahu wa taala keberadaan dan jasa mereka tersebut di antara umat. واكتمل إشراق هذا النور وظهور هذا الخير حتى دخل الناس في دين الله أفواجا ملوكا ورعية في عهد أمثال هؤلاء الأولياء التسعة.
Dan senantiasa kebaikan Allah Ta'ala menyebar dengan pesat, dengan luas di negeri ini, hingga Allah Subhanahu Wa Ta'ala sempurnakan kebaikan tersebut dengan menyebarnya agama Islam, terutama di zamannya secara masif, di zamannya para wali-wali, terutama para wali songo yang agung tersebut. ومن بعد القرن السادس والسابع الهجريين دخلت إندونيسيا في تاريخها مدخلا مشرقا مضيئا منيرا. Dan di sejak zaman abad ke-6 atau 7 Hijriyah di Indonesia ini dimasuki oleh mereka para wali-wali tersebut dengan membawa cahaya Islam yang terang benderang ke negeri ini. وتوالت النعمة بحسن تلقي أقوام من أهل هذه البلدة النور من معدنه وأصله ومشكاته ومصدره إلى الأصل والينبوع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan senantiasa nikmat dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala terus menerus tanpa terputus tertuang di negeri ini dengan bersambungnya keilmuan mereka dan sanad mereka dengan sumber yang benar sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui jalur orang-orang besar dan agung. وظهر العلماء الأخيار الأبرار من أهل هذه البلدة زمنا بعد زمن. Hingga muncul para ulama dan kaum salihin yang mulia di negeri ini zaman demi zaman dengan demikian banyaknya. ووصل إلى عامة الناس من نور هذا الإسلام ما اشتهروا به بخلق حسن ومحافظة على ما بعث به جد الحسين والحسن. Dan menyebarlah dengan berkat mereka tersebut, orang-orang tersebut menyebar cahaya keislaman, dikenal oleh masyarakat Nusantara ini, hingga nampak pada mereka meresap cahaya tersebut mewariskan perangai yang indah, budi pekerti yang luhur, yang merupakan kebanggaan daripada masyarakat Nusantara ini. وتوارد إلى البلدة من آل بيت النبوة ومن آل نسب أولئك الأولياء التسعة وبني عمومتهم بدرا بعد بدر وقمرا بعد قمر ونجما بعد نجم. Dan senantiasa berdatangan ke negeri ini dari zaman-zaman dahulu tersebut para keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari para wali songo dan juga dari keturunan sepupu wali songo, dari keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebar di bumi ini. Mereka adalah purnama demi purnama, matahari demi matahari, bintang demi bintang yang memberikan manfaat bagi negeri. ولم يزل يحصل التجديد والاتساع والتمديد للنور الذي يوجب للشر والفساد التبديد. Dan anugerah tersebut tidak berhenti begitu saja, akan tetapi terus berkesinambungan dan semakin luas dan semakin diperbaharui oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, memadamkan dari keinginan-keinginan buruk yang ingin memadamkan cahaya yang besar dari Allah ini. وظهرت لذلك وبرزت مظاهر من أهل العلم ومن ناصرهم ووالاهم في الله. Sehingga muncul daripada anugerah tersebut di dalam keberadaan para ahli ilmu, para ulama, para aulia wassalihin di negeri kita demikian banyaknya. كمثل ما تأسست نهضة العلماء على يد كياهي أشعري عليه رحمة الله ومن معه من أهل العلم النافع والسند الصحيح. Seperti daripada berdirinya Nahdlatul Ulama yang didirikan oleh Kiai Hashim Asy'ari dan juga para ulama-ulama yang bersama beliau yang memiliki keilmuan yang bermanfaat di dalam memberikan keberkahan, kebaikan dan manfaat bagi umat ini. وحرروا البلاد من تسلط الكفار عليهم بغير حق. Dan mereka turut berperan di dalam memerdekakan negeri ini dari penjajahan kufar yang menjajah negeri ini. وحرروا النفوس والعقول من أن تستأثر لعدوها دون خضوعها لإلهها جل جلاله. Dan mereka pun berperan memerdekakan jiwa, memerdekakan akal, memerdekakan nafsu dari penjajahan terhadap akal dan jiwa, hingga akal yang terjajah tersebut menjadi tunduk dan patuh kepada doktrin kufar yang bertentangan dengan Islam ini. وفي بيان كثير من الحقائق والمحافظة على الحقيقة برزت مثل رابطة العلويين في هذه البلدة. Sehingga di dalam memunculkan daripada hakikat dan keilmuan dan adab dan akhlak tersebut, berdirilah seperti Ar-Rabithah Al-Alawiyah di negeri ini. وتعددت مظاهر الخير على حسب اتصال أصحابها بالسند
بالإخلاص لوجه الله تبارك وتعالى لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. Dan bermunculanlah kebaikan di negeri ini dengan munculnya daripada organisasi-organisasi yang berniat memberikan kebaikan di tengah-tengah masyarakat, yang mana keinginan mereka bukan memiliki obsesi pangkat atau kedudukan di mata manusia atau menimbulkan perpecahan dan kerusakan di mata manusia, semata-mata mencari ridhanya Allah saja. وانتشرت آثار المحبة لله ولرسوله ومن أجل الله ورسوله لآل بيته وصحابته والصالحين في عموم المؤمنين في هذه المناطق. Dan bermunculanlah dan nampaklah di negeri ini kecintaan kepada Allah, kecintaan kepada Rasulullah, dan kecintaan kepada keluarga dan sahabat dan para pewaris dan para solihin dari umatnya Nabi Muhammad SAW. Kecintaan terhadap mereka betul-betul nampak, nyata dan tertanam di tengah-tengah masyarakat Indonesia ini. وقامت في تعزيز ذلك وتقويته مجالس الذكر ومعاهد العلم. Dan terbukti dari banyaknya pondok pesantren dan banyaknya majlis-majlis ta'lim yang semuanya mencintai orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. ومجامع المولد النبوي وذكر الشمائل المحمدية. Dan betapa banyak di negeri ini kumpulan-kumpulan pembacaan Maulid Nabi Muhammad SAW yang dibacakan syama'il dan sifat dan akhlaknya Nabi Muhammad. والحوليات والذكريات لأتباعه وورثته صلى الله عليه Dan وسلم. juga kenangan dan hauliyat yang mengenang dari para orang-orang mulia yang meneladani mengikuti Rasulullah SAW. Perayaan tersebut sangat banyak di negeri ini. حتى تجدد عمل هذا الحول لسيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم في هذه البلاد من قبل 25 سنة. Hingga diperbaharuilah anugerah Allah Subhanahu wa taala dengan pengadaan daripada haul al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim di negeri ini. Diperbaharui lagi keadaannya, dan haul tersebut yang sudah berjalan di tempat ini lebih kurang sekitar sejak 25 tahun yang lalu. واختص الله له السيد محسن بن عيدروس فأجراه على يده. Dan Allah Ta'ala mengkhususkan keistimewaan akan tugas ini kepada Sayyid Muhsin bin Idrus hingga beliau menjalankan tugas yang mulia ini. ولما كانت النية متصلة بالأكابر والرجال أرباب السراير الذين لا يريدون ظهور في الدنيا ولا حكم في الدنيا ولا مال في الدنيا ولا شيء من كل غيرية لله تبارك وتعالى، رأيتم الأثر كما هو في بقية آثار الصالحين يزداد في كل سنة. Dan ketika niatnya terhubung dengan niatnya para wali-wali besar, hati dan jiwa terkoneksi dengan hati dan jiwa para wali-wali besar, hingga nampaklah pada hari ini kita menyaksikan bekas-bekas daripada niat tersebut, apa yang kita saksikan dari perayaan haul di tempat ini. وما كان لله دام واتصل. Dan apa yang diperuntukkan untuk Allah akan senantiasa langgeng dan berketerusan. قال هرقل الملك الروم لأبي سفيان عن أتباع النبي: من أتباعه؟ قال تبعه الضعفاء أولا. قال هل يزيدون وينقصون؟ قال بل يزيدون. قال سألتك عن أتباعه وقلت الضعفاء وهم أتباع الرسل، وسألتك هل يزيدون وينقصون فقلت يزيدون، وكذلك الأنبياء لا يزال يزيد أتباعهم حتى تكون لهم الغلبة. Dan dikatakan oleh Heraklius, yang mana dahulu di zamannya Nabi Muhammad SAW, beliau bertanya kepada Abu Sufyan, apakah pengikut Rasulullah, siapa pengikutnya Nabi Muhammad? Maka dijawab, pengikutnya Nabi Muhammad adalah orang-orang yang lemah. Kebanyakan di antara mereka orang-orang yang lemah. Dan apakah mereka bertambah atau berkurang? Justru malah bertambah. Maka Heraklius tersebut, beliau berkata, sesungguhnya begitulah para pengikut nabi-nabi, kebanyakan adalah orang-orang yang dianggap lemah. Dan mereka senantiasa akan terus bertambah hingga semakin sempurna daripada ajaran para nabi-nabi tersebut. ولقد قال الرحمن كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. Sesungguhnya Allah yang Maha Penyayang, Sang Rahman, beliau telah menyatakan di dalam Al-Quran bahwasanya Allah Ta'ala menjanjikan para rasul-rasulnya mereka akan menjadi pemenang dan mendominasi dunia ini. Sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Kuat dan Maha Agung, Maha Mulia. وقال سبحانه إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Dan Allah Ta'ala
Ta'ala menyatakan sesungguhnya kami akan membela para rasul-rasul kami di dalam kehidupan duniawi dan di akhirat kelak kami akan terus membela mereka. وكل من سبقت له السعادة من الله التحق بركب النصرة لله وأنبيائه ورسله والصالحين من المؤمنين. Barang siapa yang bernasib mendapatkan keberuntungan dari Allah, maka dia akan turut dan akan ikut di dalam pembelaannya kepada Allah dan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan kepada para aulia dan salihin, pewaris nabi-nabi. فجاهد نفسه وخالف هواها. Hingga karenanya mereka rela melawan hawa nafsunya. وتذلل وخضع للمولى تعالى. Rela merendah untuk mengagungkan Allah. واقتدى بسنة المصطفى. Dan mengikuti sunnah Nabi besar Muhammad, manusia pilihan. ونفذ أوامر الله ورسوله في نفسه وفي بيته وأسرته ومن حواليه. Dan tidak peduli di dalam menjalankan perintah Allah pada dirinya, pada keluarganya, pada anak-anaknya, di dalam rumahnya dan dalam lingkungan sekitarnya. ووالى الله ووالى من أجل الله الأنبياء والمؤمنين. Membela Allah dan karena dan untuk Allah membela para wali-wali yang dicintai oleh Allah Ta'ala dan para mukminin. ولم ينخدع بعرض يعرض عليه شرقي أو غربي من أنواع أصناف الكفر وأهل الفسوق والعصيان. Dan tidak terbuai, terkecoh dengan apa yang disodorkan oleh barat atau timur daripada kekafiran-kekafiran dan juga hal-hal yang membuntut mengekor kepada adat istiadat mereka. الذين انتهت حضارتهم في زمانكم لأن يهبطوا عن درك الإنسانية وبل عن مستوى الحيوانية إلى ما هو أخس وأرذل. Yang mana mereka daripada hal-hal keburukan yang dibawa oleh kufar tersebut di zaman kita ini, kita menyaksikan merendahkan, membuat keadaan manusia semakin buruk, lebih rendah daripada keadaan hewan, daripada apa yang dianggap populer dan bagus oleh mereka dan slogan-slogan mereka. كم ادعوا الحرية وكم تشدقوا بها وتفاخروا. Mereka berapa banyak menjerit akan kebebasan yang penuh dengan dusta di balik ucapan itu. ولما كانت على غير صحة وعلى غير أساس وما أريد بها إلا التنكر للأديان ونظام الرحمن جل جلاله برزت اليوم حقيقتها. Dan ketika slogan-slogan tersebut hanyalah bualan belaka semata-mata untuk menindas atau menjatuhkan atau menjelekkan agama Islam dan terbongkar hakikat daripada slogan-slogan kebebasan yang isinya hanya omong kosong belaka. كانوا قبل 20 سنة في دعوة الحرية يتركون المجال للطلاب في المدارس أن من له آباء لهم دين مخصوص فيمكن أن يجنب أولاده ما يخالف هذا الدين في المنهج أو في المدرسة، ولكن المسألة صورية وهم اليوم بالقوة يفرضون تعليم الأولاد الشذوذ في الفواحش والخروج عن الجنسية ويعرضون عليهم إن أردتم تحويل الأبناء إلى بنات أو بنات إلى أبناء على رغم أنوف آبائكم فهذه الحرية. Dulu atas nama kebebasan itu di sekolah-sekolah bahwasanya ketika diajarkan suatu agama yang berbeda daripada agama para siswa-siswa tersebut, maka diizinkan mereka itu untuk minggir, untuk keluar. Akan tetapi sekarang diwajibkan di banyak sekolahan diwajibkan daripada materi dan ajaran-ajaran yang isinya itu adalah atas nama kebebasan. Akan tetapi isinya itu mengajarkan daripada LGBT dan semacamnya. ولم يزالوا يستعملوا إثارة الفتن بين الناس وضرب الناس بعضهم ببعض. Dan senantiasa mereka memakai daripada satu kelompok manusia untuk memukul dan menghancurkan manusia yang lain. لنيل أغراض لهم ومقاصد. Dengan tujuan mendapatkan keinginan dan obsesi pribadi mereka. لا يبالون في ذلك أن يقتل النساء والصبيان أو الأبرياء. Demi obsesi mereka, mereka tidak peduli mau yang terbunuh itu anak kecil atau kaum wanita ataupun orang-orang yang tidak ada sangkut pautnya. ولا يزالون أيضا ينهبون الثروات من غيرهم إلى بلدانهم لو كانوا ناجحين في اقتصادهم ما بقي هذا الحال. Dan orang-orang yang kita anggap modern, negara yang kita anggap maju, senantiasa menjarah daripada hasil bumi dari negara-negara yang lain, dan mereka menganggap
bahwasanya mereka adalah negara maju. Kalau mereka maju dalam ekonomi atau dalam apapun, mereka tidak akan merampok dan menjarah negara lain. فلا نجاح لهم في اقتصاد ولا نجاح لهم في اجتماع ولا نجاح لهم في إنسانية. Mereka adalah orang-orang yang gagal, tidak berhasil di dalam ekonomi, gagal dalam ekonomi, gagal di dalam sosial, gagal di dalam bermasyarakat, gagal di dalam kemanusiaan. ما عدا ما يكذبون ويخدعون ويصورون الأشياء على غير تصويرها ويخدعون بالإعلام كثيرا من أهل الأوهام. Kerjaan mereka hanyalah menipu dan membohongi melalui media mereka, membohongi masyarakat dan membohongi dunia akan yang mereka katakan kemajuan atau keberhasilan yang palsu. وابتدأ نتيجة كذبهم وتطاولهم على إرادة أخذ حق الغير يعود بينهم وتظهر آثار الحروب والتقابلات بينهم كما كانوا يفعلون بغيرهم. Dan hingga daripada kejahatan yang mereka lakukan terhadap umat manusia dan penjarahan yang mereka lakukan terhadap negara-negara lain hingga menimbulkan perselisihan dan peperangan bahkan di antara mereka sendiri, ya, sebagaimana proyek itu dulu mereka lakukan terhadap orang lain hingga mereka sendiri sekarang yang saling hancur menghancurkan. وهذه الغاية وهذا المصير وهذه النهاية حتمية ولازمة لكل من خرج عن منهج مكون السماوات والأرض. Dan kehancuran ini adalah sesuatu yang pasti bagi setiap orang dan bagi setiap kelompok yang keluar dari cara yang diajarkan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ولم يزل أهل الوعي عن الله ورسوله من حملة السر ينصرون الله ورسوله ويواليهم من سبقت له السعادة والله جعلنا وإياكم منهم. Dan senantiasa mereka orang-orang yang dimuliakan batinnya oleh Allah Ta'ala di dalam membela Allah dan membela Rasul sallallahu alaihi wasallam, senantiasa mereka adalah orang-orang yang beruntung di dalam setiap keadaan apapun juga. ومن سبقت عليه شقاوة صدق الكاذبين ولم يوالي المؤمنين الصالحين ولا الأنبياء ولا المقربين. Adapun orang-orang yang bernasib sial, tidak berjodoh dengan keberuntungan, maka dia akan percaya kepada ujaran-ujaran yang diujarkan oleh kekafiran dan orang-orang yang memusuhi Allah dan Rasulnya, dan mereka akan menjauhi dan mendengki, membenci kepada orang-orang yang dimuliakan oleh Allah. وضيع أمانة الله في نفسه أو في شيء من أعضائه أو في قلبه أو في أولاده أو في معاملاته أو في اقتصاده أو في أي مجال من مجالات الحياة. Dan dia akan menelantarkan hak-haknya Allah Subhanahu wa taala, amanat yang dibebankan oleh Allah Taala akan dia khianati, amanat yang dibebankan terhadap dirinya atau anggota tubuhnya atau keluarganya atau anak-anaknya atau rumah tangganya, dia akan mengkhianati amanat Allah pada itu semuanya. والواقع الذي يجري في شرق الأرض وغربها في كل دولة وفي كل قرية وفي كل مدينة ما ذكر الله حقيقته في الآيتين الكريمتين. Dan apa yang terjadi di setiap negeri, di setiap desa, di setiap negara, di seluruh penjuru dunia, apa kejadian yang menimpa mereka tersebut diringkas oleh Allah Ta'ala dalam dua ayat yang mulia. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Seandainya penduduk suatu negeri mereka beriman dan bertakwa, niscaya Allah akan bukakan kepada mereka keberkahan yang banyak dari langit dan dari bumi. ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Namun mereka mendustai dan mengingkari, maka kami binasakan mereka akibat kejahatan yang mereka lakukan. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Allah berfirman, barang siapa yang mengikuti hidayatku maka dia tidak akan tersesat dan tidak akan sial. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Barang siapa yang berpaling dari zikir dan kenangan dan ingatan kepada Allah dan Al-Quran ini, maka dia akan menjadi sial dan akan menjadi celaka di hari kiamat dan mencicipi kehidupan yang mencekam dan serba susah. فيا أيها المجتمعون
خذوا نفحات الساعة التي أنتم فيها. Wahai orang-orang yang berkumpul di saat ini, ambil anugerah Allah yang tertuang di majelis kalian saat ini. واصدقوا في نصرة الله ورسوله ونصرة الأولياء والصالحين. Dan bersungguh-sungguhlah kalian di dalam membela Allah dan Rasulnya dan membela para wali-walinya Allah. وأروا الله من نياتكم ما يرضيه ويسر قلب حبيبه. Dan Allah Ta'ala insya Allah menatap apa yang kalian niatkan tersebut, hal-hal yang membuat Allah ridha dan Rasulnya. فلقد مدت لكم حبال. Sungguh tali dan kabel telah disodorkan untuk terkoneksi kepada kalian. وفتحت أبواب. Dan saat ini dibukakan pintu oleh Allah bagi kalian. وبسطت مواعيد. Dan Allah membentangkan hidayatnya saat ini untuk kalian. على أيدي أئمة الإرث الكامل للنبي الخاتم. Allah Ta'ala bentangkan anugerah dan koneksi tersebut di tangan-tangan para pewaris-pewaris yang sempurna kepada Nabi Muhammad. قال الحبيب أبو بكر المشهور عليه رحمة الله: جيت يوم إلى المدرسة الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف في جدة الذي كان يعقده في كل صباح، فأخرج لي أبيات من التائية الشيخ أبو بكر بن سالم كتبها بيده وناولنا إياها وقال انشد بها. Berkata Al-Habib Abi Bakar bin Ali Al-Majhur, semoga Allah mengangkat derajat beliau. Itu ketika saya datang di hari Jumat pagi untuk hadir madrasahnya Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad sebagaimana biasa, maka tiba-tiba Al-Habib Abdul Qadir memberikan kepada saya secari kertas yang tertulis di dalam kertas tersebut tulisan tangan beliau, isinya adalah syair-syair Al-Imam Al-Syekh Abi Bakar bin Salim, dan meminta Al-Habib Abi Bakar untuk melantunkan syair dan qasidah tersebut. قال أنشدت بها في آخر المدرسة ثم انصرف الناس ودعاني الحبيب عبد القادر. Maka aku lantunkan qasidah tersebut di penghujung majelis. Kemudian selesai majelis, orang-orang pada pulang semuanya, maka Abdul Qadir memanggil saya kemari. قال أنا أعطيتك هذه القصيدة لتنشد بها لأن البارحة رأيت شيخ أبا بكر بن سالم في ثياب خضراء يجول العالم حامل راية الدعوة إلى الله. Habib Abdul Qadir bilang, saya berikan kepada engkau secari kertas qasidah Syekh Abi Bakar bin Salim. Sebab semalam saya bermimpi Al-Imam Syekh Abi Bakar bin Salim. Beliau dengan pakaian beliau yang berjubah dan berbaju warna hijau, berkeliling alam membawa bendera dakwah di sekeliling alam dunia ini. قال واعلم أن شأن الدعوة إلى الله اليوم في العالم للصادقين والمخلصين تحت هذه الراية. Dan sesungguhnya perkara dakwah di zaman sekarang ini bagi mereka orang-orang yang memiliki kesungguhan kepada Allah, maka di bawah bendera tersebut Al-Imam Syekh Abi Bakar. وأنتم في ذكراه. Dan inilah kita di dalam kenangan dan hauliat Syekh Abi Bakar. والراية ترفرف على كل مريد صادق منكم ذي نية صالحة. Dan panji-panji dakwah beliau berkibar di dalam hati dan rumah dan setiap individu dari kalian yang memiliki kesungguhan untuk terkoneksi dan kembali. بارك الله لنا ولكم في هذه الساعة. Semoga Allah memberikan keberkahan bagi kami dan kalian di saat ini, di dalam perkumpulan ini. نظر الله إلينا. Semoga Allah memberikan tatapan rahmatnya kepada kita. Dijadikan kita semua sebagai orang yang membela Nabi Muhammad, والموفين بعهده الذي عاهدنا عليه. sebagai orang yang setia اللهم menunaikan لا janjinya تجعل kepada أحدا في Allah. المجمع ولا من يسمع ولا من يحب إلا رحمته وقبلته ونظرت إليه. Ya Allah, jangan jadi seakan siapapun di majelis ini atau yang mendengar atau yang mencintai majelis ini, melainkan termasuk orang-orang yang kau berikan keberuntungan dan kau tatap mereka dengan rahmat-Mu. ننصرف بخلاع الصدق معك Hingga semuanya pulang dengan pakaian kesungguhan dan sidik kepada Engkau, والأدب معك ومع دينك وأوليائك. dengan adab terhadap Engkau, terhadap Nabi-Mu, terhadap agamamu dan terhadap para wali-walimu, والتنزع عن إرادة غيرك. dan disucikan dari obsesi kepada selain Allah. يا الله نظر إلى كل قلب Ya منا. Allah, pandanglah Ya setiap Allah, sanubari yang ada di sini. Ya نظر إلى كل Allah, قلب Ya منا. Allah, pandanglah setiap sanubari di tempat ini. Ya يا Allah, رباه نظره إلى كل قلب Ya منا. Allah, pandangan-Mu atas setiap hati yang ada di tempat ini. Ya Allah, أصلح قلوبنا. perbaiki hati kami, طهر قلوبنا. sucikan jiwa kami, نور قلوبنا. terangi hati kami, صفي قلوبنا. sucikan sanubari kami. خذ بقلوبنا ونواصينا وأيدينا
إليك Bimbinglah hati, fikiran dan sanubari kami dan tuntunlah kami menuju أخذ mendekat أهل kepada الفضل keridhaan-Mu. والكرم عليك Sebagaimana Engkau tuntun dengan anugerah dan keridhaan-Mu ya Allah. اغفر لنا ما مضى Ampuni apa yang telah berlalu واحفظنا فيما dan بقي jagalah kami di masa yang akan وبارك لنا datang في اجتماعاتنا هذه dan berikan keberkahan kepada kami dalam kumpulan yang mulia ini. واجعل لحولية الغد إسعاد لكل من حضر ومن شهد ومن أحب Dan jadikan acara besok menjadi momen pemberian keberuntungan darimu Ya, kepada setiap yang hadir dan yang menyaksikan dan yang mencintai. يا فاتح أبواب الرحمة Wahai Allah pembuka pintu-pintu rahmat. يا كاشف الغمة Wahai Allah yang menepis segala يا problem dan جالي musibat. الظلمة Wahai Allah yang menyingkap segala يا kegelapan. دافع النقمة Wahai Allah yang menolak bencana. يا ولي النعمة Wahai pemberi nikmat, خذ بأيدينا إليك bimbinglah kami kepadamu وتولنا بما أنت أهله dan bimbing dan وأصلح tuntun لنا kami. الشأن كله Perbaiki semua keadaan واجعلنا في kami. المقبولين Jadikan kami orang yang Kau واجعلنا في terima, المنظورين yang Engkau tatap dengan واجعلنا في rahmat-Mu, الموصولين dengan orang yang terkoneksi يا أرحم denganmu. الراحمين Wahai yang Maha Penyayang, يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين